Tuni a i gen ding maw, i business tawh kisai i gen ding ciang minute 15 bek ngah hi ciangin ah, a saupi hong gen kei ning, themcik ciam ding, gal et ding. Mailam ciang na theih nop uh leng hong dong ding, hong sam kik ding maw. Tua ciang hun tampi kigen ding ci ni e. Ina, tuma kum 60 lai ina, ka pa pasuan nang suan gin ina, ka khua uh pana, ka pu kiangah bang ci hiam cih leh, kei lo khawh tawh kivak nuam keng ei ci. Tua ahih manin ci, Puanlom zial ina Tedim ah sangkah ding a va pai. Ka khua nusia Tedim va pai. Tua Tedim ah sangkah ina, tan 9 ciang kah, tan a, tua khit ciang ina, sum zong ina, mite bangmah in mate, sum zong in ang pai, Khandi lamah pai, suangto mate, suang zuak tawh khit ciang ciah, Tedim lamah ciah to in ahi zongin, a singat ahi zongin maw. Tua ciah sum bawl thei India lamah pai, kuli van pua singat, tua khit ciang ina, cim tan maw, tua khit ciang ina, cim khawng zuak, Kawl pan, Tamu pan, Kham lam pan ina, mehteh mehgahte ahi zongin, hih pateh namte ahi zongin mate, cih khawng van tan ina, zuak ina sum hong zong ahi ve. Tua khit ciang ina, midangte mah tawh kibang ina, tua teng a lem nawn loh khit ciang ina, sai zuak, zatui zuak, van zuak cih bang ina, tua bang teng tawh sum hong bawl ina, amah tawh kibang ina, Tedim ah mi tampi takte ina sum kizong hi. Tua i sum zon dante pen, tu hun sum zon dante tawh kibang lo ina, tua bangin zong sum kizong thei nawn lo. Tua hun lai-a sum zon dante pen, informal ci ina, tu hun ciang mate formal pen bang dan hiam cih khat kikum suk lai ni. Tua hi ina, tua hi cianga, tua hun lai-a sum bawlte, ei mi tampi takte, ka pate ahi zongin tuma kum 30, tuma kum 10, 20 lai-a sum zongte ina, a sum nak uh hong bei ta mawk ahi ve, tua bang sum kibawl thei lo. Tua hi ciah tuni-a i gen ding, ei khangnote in formal business i bawl ciangin, a kang lo ding sum nak bangci zon ding hiam cih khat maw, kikum suk nuam hi hang. Tua hi in a masa penpen ina, economic tawh kisai i gen ding ciang, business tawh kisai i gen ding ciang ina, i gam panin pan ni. Kawlgam bup, Kawlgam bup en samsam pak leng. Hi ina, hih tengah kong gen nop ah, SWOT analysis ci ina, SWOT maw, na ciamteh leu cin, tua na nuntakna va kizang thei hi pah. A khatna, S cih ciang ina, strength, thahatna maw, na thahatna, W ciangah weaknesses, O ciangah opportunity, T ciangah threat. Tua hi ina, na nuntakna khat peuhpeuh na hih ciangah a masa penpen a na et ding, hih li en masa ding na hi ve, tua pen etcianna bawl ding. Tua hi ciangah i thahatna bang hiam, Kawlgam bang hileh ei pen India tawh Sen gam tawh mate Thai kikal a mun hoih mahmah om hi ciah, tua pen ei thahatna khat hi ina, trade zong kibawl thei hi in, tua khit ciangin a mi zong tam, i gam lei zong hoih cihte pen ei thahatna hi in, tua pen kizang thei pah. Tua leh nang a ding ei na thahatna ding bang hiam, na ngaihsun le cin. A nihna i thanemna en leuleu hang, lehang pen hih tengah sum i bawl sunsun, hih teng pana van i bawl sunsunte pen quality nei lo mate cih dan khawng hi in, tua khit ciangin a i kumpite mahmah zong, thukhun khawng, thugui khawng pen a man cih bang mate, a kitelsiang cih bang ding haksa cih khawng i thanemna hi. Tua khit ciangin a, ahi zongin tua bang kawmkal panin a ei hamphatna, ei a dinga a khuan a yi maw, hamphatna lak theih ding a om leuleu ciangin a bang hiam cih leh ei mi tam mahmah, sem thei ding mi tam mahmah, i gam i lei ah mate, sing le lo tam mahmah, suang tam mahmah, ngun le kham tam mahmah cih khawng mate. Tua khit ciang i kumpite in zong tu a hoih zaw dinga nang sem toto cih pen ei a dinga hun lem hun pha khat ahi ve. Ahi hang a khat lam leuleu panin leng ei a dinga a lauthawng huai thu khat, threat tuate in a bang hiam cih leh, hih i gam ah mate, hih gamvai mate, gamvai pen lem lo, gamvai tawldam lo. Tua khit ciang minam vai mate, hi ina venna om lo cih khawng, tua khawng. Tua khit ciangin a sum khek bang mate tun kah ziahziah zel, kia zel mate, na sia lua el, lunglut huai mahmah ahi ve. Cih dan khawng van man zong khang zel, kia zel cih dan hi in. Tua dante pen ei a ding a lauhuai sum bawl ding hi lehang, ei a ding a lauthawng huai cih dan hi. Tua dan hi ina, tua pen i et ciangin a Kawlgam bang cih ding cih pen kigen beh thei hi. Tua hi in tua leh tunin SWOT analysis en khin Kawlgam bup milip en pak hi leng, hih ci et pak hi leng, nam nga in kikhen thei ahi ve. Mual tamna a om mi ki om ei, tua khit ciangin a hih mun keuna mate dry zone lamah a om ki om ei, tua khit ciang tuipi dung hih coastal lamah a om mi pawlkhat ki om ei, tua khit ciang hih zang tamna maw, plain mun lamah a om ahi zongin, tua khit ciangin a hih tuipi lei zang lam mate delta a om mi tampi om. Kim tua hi cianga sum bawl ding khat na hih leh zong Kawlgam en hi lecin, hih tengah koi a mi tam penpen hiam cih kigen thei ve. Tua hi in hih a laizanga a om maw, hih mun keuna le delta pen mi tam penpen ahi ve. Hi ina, tua hi cianga sum bawl ding hi lecin zong tua pen lem penpen ahi ve. Tua hi in gam khat na et ciang, tua hi leh Zogam a bawl hi lecin koi tengah lem penpen tam mate. Ina, tua en suk leng. Tua khit ciang a nihna mun thum a kikhen leuleu, mi tamna metro ci ina, hih i khuapi lian maw, Yangon le Mandalay te, tua khit ciangin a dang khua neuneu pen rural ci ina, mi a tamzaw pen hih Hih a khangto nai lo singtang gamah 70 bang kiteng lai ei ve. Tua hi ciah tua hih mi 70te a ding khat peuhpeuh gel thei lecin pen sum bawl nading hoih mahmah. Tua khit ciang mipi en dih ni, population, mi phazah en dih. Mi phazah a kum tawh ki-en thei hi zen ahi ve, hih pen 2014 a census a kikauh khit ciangin ah a kila beh, a kibawl beh hi in ah 2017 hi. Hih teng net toh khit ciangin ah yatanga kong um maw, 27 tawh pen khangno a thahat tingteng Kawlgam ah mi 100 lakah 27 ki-om ahi ve. Tua khit ciang hih khangno teng gawm lecin 49 a lang bang kipha. Tua hi in ah i gamah pen khangno kitam mahmah, thahat ding hoihtakin a kitrain thei hi leng a kikhangto ding mahmah hi in. Tua hi ciangah sum bawl ding bang hi lecin zong nang kuate van zuak ding na hia, kuate in na van hong lei ding hiam cih pen hih dan a en ding in ah, oi, koi pen focus ding ka hiam cih pen nang pen gel thei ding na hi ve. Tua khit ciang hih innkuan sum lut le sum zat zia en hi lehang, hih research company maw, leitungah research company top three banga om khat in a bawl hi in, amau Kawlgam ah, hih tengah zong a sem mate, ya, Kim Nu zong om in ah, amau company te research bawl hi in ah. In i sum zatna, mi khat in ah ci Kawlgam ah sum i ngah zahzah mate, i sum lut i 76 pen i nek tawm ding tawh bei zen hi ci hi ve. I an man ding, i inn man ding mate, zat nengneng a bei i ngah zahzah, 100 i ngah le 76 bei zen hi ve, koi a sum khol ding. Moh zong taih nai lo, sumpi zong khia nai lo. Tua dan hi mawk ahih ciangah i nuntak dan kigen thei, tua ahih ciangah. Tua khit ciang a ban le ah, tua 2013 khit ciangin ah Kawlgam ah digital cih pen hong khang mahmah. 2013 ma khempeuh a thupiang khempeuh pen kingaihsun thei nawn lo. Bang hiam cih leh a vek a kikhel mang ta. Hi in ah hih 2013 ah telecom hong lut khit a kipanin ah maw, mihingte ngaihsut dan, i muh dan, Facebook zat dan ahi zong na khempeuh mihingte lungpuak kikhel mang ta. Mi na khempeuh min kilungduai nawn lo, a baih bekbek kideih, instant, a manlang bekbek kideih hi ta hi ve. Tua ciangah mi company khat tungah tisa nei ahi zongin, van product khat tungah nei, tisa nei cih bang om nawn lo. Hi in ah citak cih pen definition thak khat om hi ci. Tua in bang hiam cih leh, baih ding, tawmman ding, ol ding, mate, zang ding. Tua hi leh pai ziauziau. Cih dan ahi ciah company te nangawn in, a lai sai ko ang lei den te nong lei den ding hi cih bang om thei nawn lo. Tua ciangah baih ding, ol ding, mate, tawmman ding, mate, hoih ding, mate, hi ding in ah manlang ding. Tuate na hih theih kei a leh kuamah nang tung citak nawn lo ding ci hi ta hi ve. Tua dan hi in ah hong kikhel zia maw. Tua hi ciangah a hun beisa lai-a informal business bawl bangin ah tu hun ciang kibawl thei nawn lo hi ci. Tun bang hi leh, SIM card bang hi leh, tu laitakah a nunung pen a a kah uh ciangin ah 105, mi million 53 val om lakah 105 ciang bang om zo ci. Cihnopna mi khat in SIM card nih a nei bang tampi tak om cihna hi in maw. I vek khempeuh phial a kinei hi ta hi ve. Tua dan ahi ciangah, tua ahi ciangah digital tawh kisai bang sum bawl thei hi zen leu cin pen mailamah a hoih mahmah ding khat hi. Tua khit ciang internet leuleu ah, internet le TV et dan hih en pak hi lehang, hih pen zong research company khat mah i bawl hi in ah. A et uh ciangah mihingte in ah, Kawlgam mite in ah a sum zat zia le i hun zat zia maw, video ki-en hiam, TV ki-en hiam, radio ki-en hiam cih pen kum 2 a i saikak khit ciangin ah TV bang pen kilimet pha mahmah diak mate, bang laite i tam thei lo. Tua khit ciang internet zat bang zong mate, khang mahmah ta. Tua hi ciangah tu hun ciangin ah a gen uh ciangah gamdang khawngah website khawng kibawl a, tu hun ciang Facebook bek Kawlgam ah company zong bang om hiam, bang van lei ding, kua menta, kua menta mi bang thuthang om, Facebook bek kizong hi zen ahi ve. Tua hi ciah internet a kizat dan maw. Tua hi ciah nang a ding a na ngaihsut huai khat hi in. Tua dan hi in ah, hih tengah mite in ah technology ah i kikhel toh dan, i zat dan cih pen kimukhia thei hi. Tua le economic en leuleu hi lehang, a beisa 2014 panin ah en to hi lehang pen hong hoih mahmah, ahih hangin ah hong kiasuk kik 2016 pan maw. Ahi zongin ah tun damdam in ah themcik hong kahto cih pen hi a tengah mu thei hi ve. Hi in ah GDP kum sial a a khangto pen mate 6.7 bangin tu kum ciang themkhat hoih zaw deuh ding ci. Sipuai bel thanem zaw mahmah ta, ahi hangin ah khangto veve ding hi ci-in ah tampi kilamen cih pen kimu thei maw. Tua hi in ah lungkiat huai lo hi in. I kumpi in ah nam thum in ah na khen ahi ve hi a tengah maw. Na en leu cin a khangto lo penpen ahi zongin, least developed pen ahi zongin, tua ciang a khangto piante le khangto khinsa ci-in ah zong thum in ah na khen ahi ve. Hih mun thum a sum bawl ding hi leu cin zong a masa penpen bangte hi leh ei a omna pawlte hi ding hi ve, khangto vet lo. Tua tengah bang hi leh tax bang hi leh kum 7 na piak kul vet lo cih khawng maw, kumpi in hong panpih ding cih khawng thu tampi tak om. Tua hi ciangah tua tengah sum bawl ding hi leh cin nang a dingin incentive mate bang khawng om hiam cih pen ki-en thei maw. Ci-in ah tuate na kan leu cin sum bawl na ding a lem ding. Tua pen i Kawlgam i khuahun i kumpite i hong bawlsak maw, environment khat hi. Tua khit ciangin ah hih tengah a thupi mahmah pen leuleu leng i Kawlgam in ah i sum neihna le i sum lutnate i et ciangin ah a tamzaw company khempeuh nam thum bekin na kikhen hi. A masa service ci-in ah mate mi a dingah ဝန်ဆောင်မှု pia maw, na sepsak, vavansak cihte. A nihna ah industry cih, a thumna ah agriculture. Hih teng lakah pen service pen a tam penpen suakta hi. Tua khit ciang hih tengah a tengah a kitung ziauziau thumna en leu cin, a masa penpen hih lamah penpen tu laitak NLD te hun lai-a gamdang pana sum lut le Kawlgam mi sum bawlte in a sum uh koi a koih hiam cih pen ki-en thei ve. A nihna ciangah pen hih USDP te i hun lai-a maw, tua in a masa penpen bel a nung lai-a. Tua hi in a masa penpen bang en le cin, tum nih bek om ziau ahi ve mate. Tua hi in ah tuate bang amau a masa pen oil and gas bekah investment om cih khawng. Tua khit ciangah hih i power bekah investment om cih dan hi in ah. Tu laitak bang hi leh pen service ah a naipakte a tam mahmah cih dan maw. Tua khit ciang hih a engte a tam mahmah cih dan hi. Tua hi leh min sum bawl dan zong hih dan i gen nopna hong khel to deuhdeuh ve, kum 5 tun kum 7 bek i et ahi ve. Tua hi ciangah nang tu zawh kum 10, kum 20 ciang tampi khel to ding, tua bang hi leh nang informal a sum bawl na bawl thei lai ding hiam cih zong na kingaihsut huai mahmah thu khat hi. Tua hi in ah leuleu ah i Kawlgam bup ah tu laitak mite lunghim mahmah sum khek zong khang ziazia ciangah, sum bawlna a hoih hiam ci in ah thu kikan ahi ve. Thu kikan in company 13000 kim mang kikan in ah, tua lakah bang ci hiam cih leh kum 3 a kizom a a kan uh hi in ah. Tun i et ciangin ah a vom pen nen cin hi a pen 2018 ahi ve. Tua hun lai-a hi in. Hih a lam, hih lam a san penpen pen hoih lo lua, sipuai hi hoih kei, ka sum bawlna lem vet kei a ci mi bangzah pha. Hoih kei a ci pen a naipak maw. Hoih lel a hiang la, a hoih lua lai kei, a sia lua lai hi kei a ci. Tua khit ciang a hoih, a hoih lo cin. A hoih a ci pen tawm mahmah, hoih mahmah ei a ci pen tawm mahmah ei ve, hoih lua a ci tawm lua. Cihnopna ah, a beisa kum 3 sung sangin a tuna pen sum bawl zia pen haksa zaw ta hi cih pen kimu thei mahmah, a mi kim phial. Tua ciangin ah, a nuai a dotna khat a bang hi leh, tuma kum 5 lai sangin ah, sum bawl zia lemtang zaw ding hi ei ci-a a lungmuang pen, i lungmuanna pen kiam mahmah in a lauthawnna pen 25, za ah 25 bang kiamsuk hi cih pen kimukhia thei hi. Tua hi in ah, tua leh i Kawlgam tu laitak sum bawlna lem lo hi leh a buaihuaipi penpen bang hi teng hiam cih kikan ahi ve. Tua teng ciang a tawpna ah thu 10 kimukhia hi in ah, buaina lianpipi pen thu 10 hi tengah en thei leu cin, a lim lakin a 2016 lai in ah a haksa penpen a lem lo teng pen bang hiam, 17 bang hiam, 18 a kikhel dan na en leu cin hun ngah khangin maw, a vekin gen thei kei. Ahi zongin ahi tengah Kawlgam sum, sum khek, Kawlgam sum in man a neih lohnate, tua khit ciangah mihing maw, nasep siam mi a tawmnate cihte ahi zongin, tua khit ciangin ah van panin a sum leitawi nading ahi zongin sum bul ngah nading haksa cihnate, tuate tampi tak kimu thei hi in ah, hih haksatnate pen koici phultan thei ding, hih haksatna pen hong om toto hi leh nang na sum bawlna e lem thei lai ding maw, bangci bawl ding cih pen na kingaihsut ding a thupi mahmah hong lamlak thei ding khat hi. Tua ahih manin ah a tomno in a sau in gen nawn kei ning. Tua i gen nopna hih kikhelna tampi hong om toto i Kawlgam bang pen a kikhelna lakah a manlang penpen khat hong hi ta hi ciangah. Tua ahih manin ah a beisa hun lai-a, ka pate hun lai-a, ka neute, ka neu hun lai-a, mate i sum bawl zia, singtang vaka sum zon zia, saihong zia, huai kei leh, van zuak, van tan, suang zuak, pua zuak to, sing zuak, man zuak cihte pawl khawng mata, internet saihong cihte pawl khawng kibawl thei nawn lo ahi ve. Tua hi in ah sum bawl ding na hih leh na sum bawlte pen mate legal ahi ding zong thupi maw. In ah legal ahi kei leh tun i kumpite in ah law hong khauh paisak tektek ahih ciangah a legal lo khat bang a sem na hih lecin mailam ciang na sum nak hong kang ding hi. Tua hi ciah tuang kan ma in ah hih formal business mate hih i lawmte in hong deihsak uh. Thugen ni ang cial uh formal business pen na neih kul, na kigen kul, tu a kipanin a business na kipat kei leh pen na sum nak hong kang ding hi. Tua ahih manin ah a kang thei lo sum nak i neih ding. Tua hi in ah hih formal business i neih ding pen a deihhuai zia bang ci leh patham, a masa penpen ah, mi tampi takin lungtuakin a maw geelna khat pen kisem khawm thei ahi ve. Cihnopna ah mi tampi in i sep ciangin ah na khat pen a kibangin sem khawm thei. Tua ahih manin a hoih mahmah. Tua khit ciangin ah hih bangin a formal business nong bawl uh ciangin ah hong bawl hi lecin, hong nei lecin, company teng nei lecin, Zomite nasem ding tampi tak hong sam thei ding, Kawlmite, mate ei Kawlgam a omte nasem ding tampi hong pia thei ding, tua pen hoih mahmah. Tun i Zogam ah mihau zong tam mahmah mate, formal business nei tawm hi manin ah i sum ngah nading om lo, hong cial ding tawm mahmah tai ve. Ei bel a sem nuam lo, thahat vive hi tingteng mate. Tua dan ahih ciang tua hi in tua pen kisam hi hang. Tua hi ciang khangnote in i mailam ah mate, pilna khong kisam kei, sum kizong thei lel khong ci mawkmawk lo ding e. Mate, pilna lo hang sum kizong thei cih pen hun khat lai, tu hun ciang kizang thei nawn lo in. Pilna lo tawh sum na zon le tua sum zonna pen bel hun khat ciang a a nak a kang dingte hi na thupi lo maw. Hi na, tua hi ciang ngaihsut huai. Tua hi na, tak a ka gai. Dan tak sanit ta cia a na kisem ci. Hi na formal business na ciang a company hoih tak a kua in kua sem ding, koi ci pai ding, leitung a min hite bang ci sep hiam cih pen. Tua pen kizui ta hi maw kai ciang a na sum bawl ciang nang le nang zong siam tektek, pil tektek, a dan siam tektek, dan siam thei tektek, khangto tektek na hi ve. Tua hi in tua pen, hih pen i kipat thei ding hoih mahmah maw. Tua hi na, tua khit ciangin ah makaite ahi zongin a sungate mi a sia le a hoih, hoih taka kimu thei, a siam le siam lo kimu thei pah hi na. Siam lopi in sawtveipi makai cih bang kizang thei nawn lo. Sum met lo ahih ciang a bye bye cih hi ta hi ve. Tua ahih ciang a tu lai a siam lopipi a ciakciak pongmawkte khawng pen kizang thei nawn lo maw. Tua dan hi na, na siam takpi hiam siam kiam, na siam le met zo ding, sum bawl zo ding cih hi ta hi ve. Tua ahih ciang a pilna lo tawh kitang thei ei, sang kah kul kei, Malaysia pai ding cih khong kizang thei nawn lo hi maw. Tua hi na, nu le pate le sanggam u le nauten i ngaihsut theih ding. Tua hi in gamdang US a omte bang in hi le, ahi zongin mundang a omten na tate na naute sang na kahsak kei uh le, tu in sang na kahsak kei uh le, ni khat ni ciang na sum na guang kang ding. Tuma kum 10 lai a gam Kawlgam a sum nong khak zawh zah uh a kizat theih zah tuhun ciang kizang thei nawn lo maw. Kawlgam a sum thalawhten sum tam ngah zaw thei lai. Tua hi ciangah hong kikhel dan hong mutelsak nuam mahmah ing. Tua hi inah i kigen theih ding ei Zomite in maw, pilna nei tam mahmah hi ciang inah tua pen i hanciam ding a thupi mah, a kisam mahmah khat cih hong hanthawn nuam ing. Tua hi in hih teng a thupi mahmah lamlak khat dan ci in maw, a tawm a i theih baih ding dan khat i neih ding kisam ahi ve. Hi in strategy i neih ding kisam. Tua hi in na hih khat peuhpeuh na sep ding ciang, sum bawl ding hi ta lecin, sang kah ding hi ta lecin, siamna khat zong ding hi ta lecin, khat peuhpeuh tua na tunna panin a hoih zaw khat a pai nuam hi lecin na hih ding a thupi dotna guk om ei, tua na don ding. A masa penpen ah ei koi mun ah om tu laitak, nang koi mun ah om, nang kua na hiam cih pen na kitheih sem kisam mahmah. Tua khit ciang a na ka ci, na thahatnate bang hiam, na thanemnate bang hiam, bangte siam na hia, nang i parami bang hiam mate. Na siam loh pipi sinsin lo ding, na siamna hoihtaka siam mahmah ding, dawk ziuzeu ding, tua tawh sum ngah sawm ding, tua tawh i minam a ding, i gam a ding sep sawm ding maw. Tua khit ciang i hamphat lawh ding bang om hiam? Tua hi leh dena teng en ding, kikhelna tampi hong om ahih teh, a laisai Zomite in zong sum bawl zia ding le pilnate thupi sa ahih teh bang sep ding om hiam mate. Dena social worker khong a lunglut tampi om ahih teh, ei a ding hamphatna bang om hiam, i sep theih ding tampi om, tuate bangte hiam zong ding. Tua khit ciang a patauh huai bang om hiam mate. I kumpite hong lem lo theh leh bangci ding hiam ahi zongin, sum khek hong khang leh bangci ding hiam ahi zongin mate. Tampi tua patauh huai bangte hiam cih pen ngaihsun ding, gualsuk ding. Ina tua pen gel ding. Tua khit ciang a thupi mahmah khat, ei koi a pai nuam, nang koi mun tung nuam, tua pen na gel photphot, na theih photphot kisam hi e. Maw, tua mun na tun nopna mun na theih kei leh lem lo e. Paipai pongmawk mate, cih pen hong lem thei lo hi e maw. Ina tua khit ciang i tun nopna mun na theih khit ciang ina, oi, tua leh kei koi ci tun theih ding, koi bangin a tung ding cih pen na ngaihsut lai ve. Tua hi in nam nih om, na tun nading na theih kei a leh lah maw, tu laitak na hihna panin ah Jacob i mang, Lai Siangtho ah Jacob i mang a tuaksuk leh a kahto mate, tua kah leh thei ve cin maw. Tua na zang ding na hi ve vua. Hi in ah vantung mah tuaksuk ding na hih leh, na pai nading na theih leh tua pan a tuaksuk ding. Ka laisai kei khat nei ciangin ah zato bi khat nei nuam ing na cih leh, e, zato nei nading bang kisam hiam? E, siavuan ka suah kul. E, siavuan suak ding hi leng ka laisai siavuan sang ka kah kul. A siavuan sang kah ding bang hi leng bang hi ding kei a, sum ka neih kul. A laisai sum kisam kei teh sponsor ding, ka nute ka lungdamsak kul ei, ka sanggamte ka lungdamsak kul ei mate. A banban a tuaksuk deuhdeuh ding. Tua na theih kei leh lah tun kianto ding, kahto ding, a laisai tun nang bang hi. Tan 10 laizang ong lo mate, laisim lo na hih leh a laisai na sem lecin zong na sem ngah sunsun lecin 50,000 khawng mate, pakan sil ding khawng hi ding. Tua pen a sensen a koi teng tung ding hiam cih kitehto ding e. A laisai kei tun hanciam mahmah hi leng, tu zawh kum 5 ciang, kum 10 ciang koi teng tung ding na hiam cih pen kingaihsun thei ding. Tua khit ciangin ah a tawpna a thupi, na sep ding a kisam a hampha pen bang hiam cih pen ngaihsun ding hi teh. Tua hi in a tawpna penpen na mitsuan ding a thupi mahmah khat hi a tengah, hi tengah kong kim vel. A thupi nate ci. Leitung a thupi hih ding, a hoih ding tam lua e. Tu laitak a popular mi khempeuh in sem nuam. Tua bang sep gaih ding hi lo. Hih lam leuleu ciangah mate, nang i ukna sungah om, nang i controlna, na zun ukna sungah om nate na theihna. Hihte gel a kituahna kikal a neu kiukiu pen tua pen na focus ding hi lel e. A thupi le nang i sep theih kikal tua bek, a dangte kinsei lo ding. Na hih theih loh pipi, mate, va kihel dangdang den kei ci, mate, lem lo ahi ve. Tua hi in ah, na nuntakna sungah makai siam na theih ding a zong, mate. Hi in ah, thum bek hi in ah focus ding. Khatna, nang mahmah, nang kua na hiam, self conscious nei ding, mate. Kei kua ka hiam, kei a bangci mi ka hiam, mate. Kei in thu ngaihsun thei, mate, kei le kei cih pen kitelsiam ding, kei a bang dan mi ka hiam cih kithei ding. Tua na theih khit ciang a midangte, kei a others maw, midangte en ding. Aw, hihte a bangci hiam, mate. Hi in ah mite tel thei, mite in kei tung panin a bang lam hi hiam cih tel thei ding. A hih pan bang gen nuam ahi a cih tel thei ding. Tua ciang aman bang deih ahi a cih tel thei ding. Tua khit ciang ama thuakna banga thuak thei ding. Ama khedap bulh ding maw. In cinopna ama khedap bulh ding cih ciang tun en nang thuak bang thuakpih in cin, gentehna bangin ah mi khat in sum leitawisak ding ah a laisai, Pa Mang aw, mate, ka sum leitawisak ding ve, haksa lua ing ci ding ngen hi leh en a laisai na thuakna ang telpih mahmah ing, kei zong tua bang mai nam ahi hang, mate, kei zong ka tate na cih leh tua pen nang khedap bulh lai na hi ve, mi dinmun a ding hi lo. Ama dinmun a ding ding, na khedap suah ding ama bulh ding maw. Tua midangte a tawpna a zaizaw. Ei sung bekbek i hih sangin a tua sang a zaizaw en ding. Zomi sung bek, na pawlpi sung bek hi lo ding. Kawlgam sung, gamdang en a zaizaw mun na hi leh tua leh critical thinking ngah ding. Tua khit ciang strategic mate, a hoihzaw a dante thei ding na hi ve. Tua hi in ah a sung bekbek a na om leh, na pawlpi sung bekbek, Zomi sung bekbek na hi leh breathe in, breathe out ci in ah huih mate, a kibang huih bekbek a dik e maw. Tua hi in ah na inn sungah huih bekbek ding na ciah huih siang ngah lo. Tua hi ciangah a pualam a zaizaw en ding, tua hi leh a dang huih maw ngah ding hi hang cih pen kidel thei ding. Tua hi manin ah tuni a i gen khempeuh a nuntak theih ding leh a zang thei ding in biak Topa Pasian in thupha hong pia suk ta hen.